nilitum dasamet kerangke amai ki phanang ko mande ke do ponang ko kalam thi bangke pu nili press club amai pu bandame angton alam thi bangke pasini pontang asila so long nilhin bandame isi kadho kawe kerangke klemra pera courting injiro tom phan jil pijir porom phana aku ko chini run thulo son nakthaklo nasi nilitum ladak nili press club along tame dipu along ke do an a house tame lapen paper media lapen electronic media ladak nile balong dopek lo nasi nalitum ladak nile balong correspondent nalitum kado kawe kibi pona the bangla lo nile balong angton na biota an kiri ponji phanse dak bi pon tanglo pose nilitum ko chuni ri bangla han lo dak tibok teren press club punon lapen dipu pen punon setame ladak nilitum nile press club arlo bangke nono son nile press club atum phan thangnat ke pachini kawe pin pen bangke biota nang kiri predaje phansi nilitum jasmet chuni ri pon lo athima ladak house team banda me nitum dak nile parlo same correspondent tum do petang lo lasi jongsi nalitum dipu pen wang si mate along ga prek pen wang pen ladak biota nang pangrum tu bolotan te dak nile arlo ke do apherang ke tum bangke kido kipajo ya son si plan det po lasi nalitum han jasmet mate hok pet si nalitum han wanglong le mate wangri po phan kali jong si nalitum open po me pu da me pulo pine kenang so dalam do ko lapen ke pachini mate kirip kantung malam the me do bolotan te nilitum nili press club atum phan lam thi ke pachini pen asu kana phisi nilitum nili press club bandame nalitum malong mate biota kenang ji anda me ri rapelona pusi nalitum phan chunu ri lo lasi pini kedam tangan mang kedam tang lo setame non e prange wang je bangke nili press club phan thangalam thia ve pin per bangke bangjok apherang ke setame nili arlo abiota bangke pangdak de je phansi nili press club akonchun bang hoi bandame kaddo ka ve phan chunu ri pon lo nili press club pen nili tum pini pherang ke me kang ni puthak kado ka ve labang sabi tanang lang don ana phanta nili tum nili press club hoi pen tum kado han kadom pipa jodi ngo nili tum pini kopia posi nili press club mate npc pen pherang ke me kang ni ma protang te dakar biang long halong kudam nang ke ongdung media tum phan lapen isia house long kelang bang ceo punon lapen md punon chief editor punon lapen kongdung berta ke pangarum asailong ka cirap dun aku ke doan ke thigi ding to phan lapen karbiang long long atok anu ke ongdung homosti longan sita isi homosti long press club ke seng tang duk piglo asla ka do ka veral phani ke pachini ponji ke la phelo ke dam tang penang na pora hot ni tum thaklong lo lapen lang dun long bom lo ladak nilip press club dokok aphisita nilip aberta ke ongdung media tum kapachit hang nili press club dokok aphisita nilitum bang chichini don desia ka pre ka media tum bang pen adak nili aberta akimi punon akhenon punon paklang po haphi bang hur chosai aphisi nilitum bang chichini don long asila puson ke thaklong penana phong dolo lapen komat ke klema kopi ma pubang nilitum amen specific jong jelo ke klem tang atum chichini po nasi ke bang jilanga ni la puson bang abedet nang ji pubang si nilitum nili press club pen kachinu ripan pado kopi pon ma pulotang te jong si akaprekatum pudam nang as example endam nang nilitum nili press club pen chite bok her dak duar baguri do lapen lapu hamnyang langso punon lapen sinunijan punon lapen akaprek lapen ahut pen ga ho kaprek organization atum pen media chevan si dipu pen wang pola dak nili baberta ke pangdak lai hu yong si klem rong pulotang te nilitum nili press club dak secretary president lapen arpu choklim lapen nili press club along ke ong dung a house dipu karbiang long kopia house kopia channel sigidoma kopia print media kopia paper sigidoma sita dak pen ke klema tum dolo la do ko ka pisita kaprek tum men si dak nak punang chi jok jam pulotang te isi dak nili press club phanta kelang klorason si nilitum ke mathadam la suppose ke bang jilang ni la puson kapa videt dia phana bang si nilitum jasemet ke chunuri bangke ajara house tum ta me nang tum ceo tum ta me nang tum long md ta me kalitang te nang tum long chief editor ta me in case nang tum channel nang tum house jong si nilip along avelang putang te news coverage ke phan bangji putang te nilitum da nilip press club phan tum hanang pachini ignom nilitum nang tum hanang ke teng thibji pukali bon seta nilitum concern na penitum knowledge do nangji lapen la puson dak taxi akaprek pherang kia tum pudam nang akaprek press club along penjong sila pudang nang chijok jam pulotang te kevang jilangal ni bangke alang di komat ma kevang aputhak nang ni tum press club along ni tum lo pinang kok po la sila bangke na tum han kelang seler la penang tum hotur ka chibunai pukali bon sita kidang tang hot nili polong aberta nang ni tum penang ngar julong lo sita hala aberta ke pangdak amen nang iklang dhuje bangke along ka press club amunit la penanut ka preka munit la pen kong dong atum ni tum long la puson a khotona du thulang
amunit ke dak ni lipa sor tahai sita press club ka jijuk ke along ka break la posona tum dado ama sehla tum cemat halo ni tani lipa murit pada ka news pita mema puta cemat ha tahai sita nang li press club ama sinang li ka jijuk break jam lo ha so press club kuna si jurisdiction nang li phanang tangma nang li hadak si news pang dak chot nai la so bang sini tum ka to ka phan chuning ri lo la si ke bang jilanga ni jong si a hok hak nang li tum ni li pen ko pini birta ke en kang tum do ko ni li ba pen ko pina birta ka ra phang ka pasin nang li tum house nang tum channel nang li tum paper pen nong si akinang sop bulotang te ni li tum ni li press club phanang pachini non ni li tum nang tum hanang teng thibjikali bon to ni tum knowledge la pen tum concern pen si nang tum ke bang jilangar ni bang ke dak ni li balong birta nang pangrum long chot po la pen la son dak si organization ke ong do organization tum do nane ajir po chini che thek pen nane di pen wan pen nane bo kajan pen wan pen sedak news nang ke la son ni tum ka dak ton thek long lo la son dak si party ponom political party atum sita la son penanga na tum do la pen hot pen ke di pen che wandung la son do wanri pupe bon sita ni tum ni press club a concern dosi akime asika do ka viarar phari tum chi ri party ka lamba galalo aka pre ka phari tum ning oi pon ri bon ta ni tum ni press club che seng tang lo piningan ke ni tum dak ningkan pri phochok et tang lo ni press club arta la so posi kidan tang ana bang ke ni tum nang lang dun bom lo mi thang chipa krek ji mene mi thang chipa chok ji mene polo sita kidan tang ang mongal stala posi claim pon bom claim jam dam jam la ni press club phan kar kana song sini tum thek dam lo asik ke bang jilangar ni bang ke ni le ase president pen chuning ri pon lo la pusona bang ke badu aferang ke tum sita claim pon peda se akime jong si mo pen ni polo pachita kang tung pachita vek dang ja berta la pen tum ka dilong pili so dak ta hai ko pili do kok no tang te ni tum hanang chingkino nangli la pen ni tum press club tum pen si acara berta ta pachita ra pen dak masini ni president hoi pen nang tum ka do ka ve solang dora phan ka pachini pon lam thelang si kang ton ken lo nasi non ni tum malong ni press club kong chun bang dona alang ni pen tai thi ni la bang so puthak pa ni pon na